Ɖekawɔwɔ. Ele gɔme se nam be ɖekawɔwɔ. Nu ka nye ɖekawɔwɔ? Ele gɔme se nam. Le Afrika ƒe te ɖe ɖekawɔwɔ kae le mía dome? Ɖekawɔwɔ kae le mía dome? Ele gɔme se nam. Biabia gbãtɔe nye be, ne eva ge ɖe Ghana dukɔ dome, leke ɖekawɔwɔ le mía dome? Mía kple gblɔawo, dzogbeawo, eviawoe, egeawoe, ɖekawɔwɔ kae le mía dome? Ne míkpɔe ma kɔ da ɖe akpa ɖeka. Mía nɔvi yiwo le Togo me, akpɔsɔawo, eɖewo le Ghana me, eɖewo le Togo me. Kabliawo, eɖewo le Ghana me, eɖewo le Togo me. Vɔ mía eʋegbetɔwoe, eʋegbeɖedolawoe. Ne nye meka ha tso ye, nɔtsie, agɔkɔli nɔtsie ɖe. Medze be Ghanatɔ no ŋlɔ be kpakpakpakpakpa. Ne le Ghana me, enye eveawoe. Tso xɔxɔe, kɔba peki, kpando, eʋu, aƒlawo, aɖaklo. Ne nye eveawo me be ɖe, nɔ tse yi mía tɔgbuiwo nɔ. Nɔ tse yi mía tɔgbuiwo nɔ. Yi wònye be eveawo ne mi be mi le dzɔ tso ku xlẽ mi ma nɔ nɔ tse be gbeɖe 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 gbeɖe. Vɔ nɔvinye, ewɔ nam abe mi le nane ŋlɔm. Ame tsitsiwo le mía si fufu lae. Enu yi woyɔna be woatu xo na ɖeviwoe. Volta Star Radio, eɖe ʋe ɖe blu, vɔ nyemekpɔ se ɖeka ya o. Nyemenya nɔnɔ o alo nye menɔ to dom Volta Star. Exo tutui to na be nuka? The history remain forever and ever. Kpɔ, ne dzɔgbevɔ̃e dzɔ ɖe dziwòe, ye ŋlɔe be agadzɔ ɖe viwò dzi. Ta edze be nànɔ ŋku ɖo dzɔgbevɔ̃e dzi. Ne nàkɔ nɔ nu srɔ̃m bikɔ edzɔ ɖe dziwòe be nuka? Wòanye nusɔsrɔ̃ na wò. Wòanye nusɔsrɔ̃ na tsitsinye. Ne eva do aƒlawo gbɔ me, edu ɖekae, vɔ he yevuwo va anyi, ya wova ma ame ɖe akpa eve. Vɔ nye mele tsitsi na wò be fifi la ne ege ɖe aƒlawo gbɔ me, ewɔ abe nu ɖeka mele dɔ me o. Ne nu ɖeka le eme, mi ŋlɔ text message kɔ do ɖa. Mi ŋlɔ text message kɔ do ɖa. Ne subscribe wɔe, zi subscribe button ne zi dzi, ne zi vɔ koe wɔ eh, sign ya nam. Kama na ŋlɔ message kɔ da ɖe te. O mi le ɖeka. Eya tse ta mele gbɔgbɔ si bia. Hmm? Mía viawo sɔŋ míawoe zɔ mɔ me. Míawoe to lome yi gbɔ. Eye metso eme yie ɖe Benin kura tse. Vɔ nɔvinye, ne mído aƒlawu bɔda dzii, nɔviwɔwɔ mele fi ma o. Especially Togo side. Ɖekawɔwɔ kae míle ɖeɖe fia? Ne nɔviwò menya wɔe, ɖe nàfiae etsɔ ne gbɔe, kɔ document ya, kɔ document ya, kɔ document ya, ne womele ya o, lé wòle. Vɔ míawoe ɖeɖe, ne e cross tso e le ŋmɔ yɔnɛ e Ghanatɔwo ƒe akpa dzi kafi nàge ɖe Togotɔwo ƒe gendarmewo, nɔvinye, etɔ agbe ti kɔ na wò. Ɖekawɔwɔ ɖe fi ka wòle? Ame sia ame biã ŋku ɖe ga ŋu. Ame sia ame biã ŋku ɖe politics ŋu. Ne menye NPP o la, wòanye NDC. Ɖekawɔwɔ ɖe fi ka wòle? Ne mía eviawo yiwo le Ghana me, mi mewɔ ɖeka o. Ya mía eviawo yiwo le Ghana kple Togo, mi mewɔ ɖeka o. Leke wɔ hafi West Africa ava wɔ ɖeka hafi Africa nava wɔ ɖeka? Biabiae nyemenye nufiala o ke boŋ nuka menye? Aɖaŋuɖola o nyemenye o ke nɔvinye. Ŋgɔgbeɖeɖe bia mele. Ɖekawɔwɔ ɖe ɖovivia me. Ne ɖekawɔwɔ le ɖe, Nigeriatɔ matso le Nigeria ava Ghana me ava fi ɖevi kɔ va wla le Ghanatɔwo ƒe xɔ me. Ne womexe fe na woe, dze woawu ɖevia o. Mele gblɔ, we have to be one. Ɖekawɔwɔ ɖe ɖeka koa ɖe. Ne mewɔ ɖeka o ɖe, ne mewɔ ɖeka o ɖe, agbea ti kɔ na mi. Magblɔ nya ɖeka hafi matso nu. Me nyewo previous video me megblɔ be ɖe we will be talking about religious matters. Why do I have to even bother myself? Hmm? Míaƒe ɖe míyɔ mía ɖokuiwo be míenye Kristotɔwoe. Ame akpa gãtɔ míyɔ mía ɖokui be míenye Kristotɔwoe. Vɔ ne lɔlɔ̃ mele mía dome o because ese wo ame wɔ yi wobe havi lɔlɔ̃ kple Mawu lɔlɔ̃. Ne nye meka ha tso yi. Havi lɔlɔ̃ kple Mawu lɔlɔ̃ alo Mawu lɔlɔ̃ kple havi lɔlɔ̃. 69 ne trɔe ta tu leke leke ga trɔe ɖeka koe. Ta nɔvinye, ɖeka yi mele biabia yi ele mía mea? Tse le dzɔdzɔ. Tse le dzɔdzɔ. Lɔlɔ̃ na ame hafi yi fi ne mi kɔ da nɛ. Fi ne tututu mi kɔ da nɛ. Meɖe ŋku mègaŋlɔ be o. Subscribe, zi subscribe button ele veve ɖe nam. Zi subscribe button. Eya na manya be ɖe ele nye dzɔ game ne megakpɔ nu yeye kɔ va yi alo ne ŋlɔ text message kɔ ɖo ɖa mi dze maƒo nu tso nya enu yiwo wobia ŋu mawɔ research tso ŋu dze mana wòanya. Voter regime mi le yɔyɔ be voter regime mía ƒete mi nyɔ mi mi nye vɔ ɖevi suewo menye o be ɖe Volta region is Trans-Volta Togoland. Trans-Volta Togoland. Dzɛtawo le eyɔ si gbe. Numega le eyɔ si gbo ta Volta, Volta region ko amewo nya nɛ. And very soon maybe the name will some way somehow be demarcated again. And it will be taken from that Volta to something else. And the reason why we have nu yi ta wònye be Wole mía yɔ be Transvolta Togoland nyadzɔdzɔ míabu ɖe ayame. Nɔvinye, mègana nyadzɔdzɔ ɖe ɖi bu ɖe ayame. Mègana kura hã o be nyadzɔdzɔ ɖe nebu ɖe ayame. Mía tɔgbuiwo meɖe kuku na mi. Mitu xɔ na mí viwɔe. Mitu ho na mi la, meɖe kuku na wòe, ne video alo kamera ɖe le asiwò na viwòe, ne wòatu ho na viwòe, ne wòakɔ da ɖe YouTube dzi, míatse mí nɔ nu srɔ̃ tso gbɔ. Exɔtutu ɖo vivie mía nu la, ne akɔ to egli me kura tse to gli na mí. Mía ame tsitsiwo meɖe kuku na mi, mito gli na mí. Me, enye, mexlẽ Biblia dii ne me magblɔ Biblia wo nyawoe, wòaʋuʋu ta. Metɔ ɖe ataro dzi gblɔ mawunya na ame akpe ɖeka kple alafa ɖeka kple dzivɔwoe. Vɔ me ya gblɔ mi ne o. Me, I want to know my culture. Medi be manya teƒe yi mi dzɔ tso nyuie ɖe. Ne do ganye be mi le ɖeka abe ale megblɔe va yi. Ye wònye be mi yina ɖe excursion le nɔ tsie yi. E, mía nɔviwoe, made mía dzi oa? Matrɔ nane le míaƒe agbe ŋu oa? Mana míanya be míenye ame ɖeka oa? Miabia se alo nyemenye nufiala o. Ɖewomahi aɖaŋuɖola me. Ɖekawɔwɔ ya bia mele. Mina míawɔ ɖeka. Ne yi ɖe South Africa fifia, South Africa tɔwo couple of months ago, ɣleti ɖewo yiwo va yi, wowu Africa viwo ɖewo le afi ma. Aɖe be South Africa tɔwo be edu bubu me tɔwoe va le.